patohwan kiset, e pil koasoandi mwahu. Pwe kiht mwomwohdiso limau me ket pahn kupwuramwail peneinei me keiru wasa kiset. Kumwail en mwahngih patohwan wasa kiset kin kasakasansalda nan kaudok en rahn sarawi koaros nan UCC. Sohte wasa kis me kumwail kin pwupwusang nan kaudok. Ih me kitail pahn ketin tamataman ansou me I kelekelehpw sili, medemedewe me Kauno sohte iang ie, I manokehla pwe e ketin iang. Sousid oh soumwet kei me I tuhwong nan kitail ketin tuhwong wasa kiset. I pahn wadekehng kitail wasa kis sang nan sapwellimen Kauno pwuken Meriwaka, oh kaudapan sang Nanmwarki Solomon. Iei sapwellimen mwomwohdiso limau wet aht kepin warohng kumwail koaros me keiru nan pehn tehnpas wet oh pil lelohng wasa kan koaros. A iet mahsen. Kitail karonge kapakap en pek mahk oh pek sawas. Maing Koht, komw ketin wiahiong ie ehu mohngiong mwakelekel oh ketikihong nan kapehdi ehu, ketikihong nan kapehdi ehu mohngiong kapw oh ngehn kapw me pahn loalopwoat. Komw dehr ketikihweisang ie mwohn silangimwi. Iei mahsen en pwoson me I kak wadekehng kitail rahnwet. Mahsen wet ong kitail koaros, kaidehn kumwailte me keiru wasa. Kiht me ketido patohdo kan pil iang anahne en kataman duwen kalahngan en Kauno me kin ieiang emenemen kitail rahn koaros, seken koaros, minit koaros. Ansou me kitail kin patohdiong nan sid oh duhdihla, Kauno ketin ieiang kitail. Pwe I patohwan met pwe mie sousid me patoh nan wasa kiset. Ansou me I kin koledi mwahu mwo, Kauno me ketikihong. Kahrehda ansou me I pahn diar kapai, I en katamanki Kauno eisek kis ehu nei pai. Kauno ketikihong kiht mwomwohdiso limau sen pwar wasa kiset, pwe sen pousehdo kalahngan me Kauno ketikihdiong sang. Ehu sapwellimatail oaralap rahnwet, koaros me keiru met, e mahsanih, kalohkihwei rongen Kauno lel wasa koaros nan keim koaros. Ih ehu keim me se lel. Keim ieu me, wadek wasa, sohte wasa kitail pahn daun. Kumwail me iasada me komkommal wasa kiset. A ih sapwellimatail kehkehlik oh kapakapiong kumwail koaros me komkommal wasa kiset, kumwail en pein kupwurehda medewehda dahme keieu mwahu. Sohte me mwahu sang Kauno. Kauno me ketikihdo mehkoaros. E pil pahn ketikihsang kitail mehkoaros. Mwohn mehkoaros e pahn kohsang ie, I en wekid sapwellime de ei tungoal mour. Ma ripe wei koluhkihla, I pahn komour. Kumwail kupwure, kitail me ketido kan, patohdo kan, pil kumwail me keiru wasa kiset. Ihs ngehi pwe I en kak eimah oh patopatohwan met? Pwehki ei tungoal mwekid pil mie me kak patohwan. Oh ohl ei kin patohwan rahnwet, wia emen wahnpoaron en wehin Pohnpei, I sohte peikasal. I eimah mwohn ei peneinei kan me patoh wasa kiset. Ie nei tungoal mwahu patoh wasa kiset. A weira. Eimah sohte mehkot me I kak wiahiong oh. Ihte I kapakap me I pahn kak sewese. Menlau, ansou me kitail pahn ale oh kupwukupwure mahsen en Kauno, sohte weliho me kehlail sang. Mahsen en Kauno kin pwalang mehkoaros. Wasa rir, wasa apwal e kin peh. A iei met ni mwotomwot oh ni pwoson me se lohkihdo rongamwahu. Rongamwahu en pweridiong koaros me ket wasahn keiru nan tehnpas wet. Oh Kauno pahn ketin kamaiauwahda kupwuramwail, amwail tungoal lamalam. Kumwail mweidehng Kauno mehkot. Sohte mehkot me sohte kak pahn kupwuren Kauno. A iei met sapwellimatail sakaradahn kaping oh pekipek iang koaros. Eri.